pamumuhay. Iisa ang pangarap ng bawat pamilya, ang magkaroon ng sariling tahanan. Ang mga pangarap niyo, ang pangarap din ng Pangulo. Kaya agad inilunsad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program o 4PH. Hindi lang para magtayo ng mga bahay, kundi para ibalik ang pag-asa at dignidad ng bawat pamilyang Pilipino. Noong nakaraang linggo, binalikan ng Pangulo ang ilan sa mga housing project sa Pampanga para tiyakin na ang bawat pamilya may tunay na pagkakataong magkaroon ng sariling tirahan at ang bawat tahanan ligtas at dekalidad. Nakakatuwa makita at makita mo na mas maginhawa at mas maganda ang buhay ng ating mga kababayan. Dagdag pa ni Secretary Jose Ramon Aliling ng Department of Human Settlements and Urban Development. Ngayon, lahat po ng modalities, nandiyan po yung horizontal, house and lot. Ang dignidad ng pamilya ay, lalo na ang Pilipinong pamilya, ay pag nagkaroon siya ng sarili niyang bahay. Kwento ng mga residente, dahil sa mababang interes sa pabahay, naging mas abot-kaya ito para sa kanila. Ibinaba kasi ng gobyerno sa 1 to 3% ang subsidized interest rate para sa mga kwalipikadong benepisyaryo ng socialized housing project, alinsunod pa rin sa utos ng Pangulo. Yung mga kulang na bahay ay gagawan natin ng paraan upang lahat ng nangangailangan ng pabahay ay gagawin natin. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Kasama na rito ang disente at sariling tirahan na hindi lang pangarap, kundi tahanang nabubuksan para sa bawat Pilipino. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. It's break time! Hay, hay, hayahay nga halag. Hello, kabarangay. Welcome ha aton break time. Siyempre, asya na naton himalung-aw ha barangay. Ha butnga han aton mga trabaho, yana nga middle of the week. Agosto 5, Miyerkules. Uy, kaupay, nakapagsiesta hira. Well, ha akon nakabawi-bawi naman gad han kapirawan. Hala, bukas na, bukas, abierto na an aton break time table. Adi kami ngan hira Chief Tech Joey, hi Admin Bobski, ngan hi Engineer RV. Dara kita ka alas 4 hini nga aton liaw-libang. Uy, kumusta didto ha Luzon? Baa, gin-uuran kangina pa han aga dara hit Bagyo Maymay. Sana di mag-ura-ura it uuran para iwas baha. Ngan dinhi naman ha aton, praise God, adi gihap kita parepareho hin nagbabalik han kahabagat. Gidadanggahi it panahon, it adlaw, pagsasakay didi ha gawas, pananglitan, sugad han akon pagpasok yana, tricycle. Piho man ta nga sinirong hi kuya driver, pero madangga la gihap an purok-anan. Na-side view na la kita, nakilikid. Ano man, kumusta it merienda dida? Ala, ala. Bukad na bukad. It pagtagasilot, di gad kami nasusuko didi kay aadi ma hi Kuya Buboy Buko. Ano tan iya apelyido? Kuya Buboy, bahado gat ada. Pero it iya mga silot diri bahado. Eksakto. Magtam-is pa gud. Bag-o nga buro. Bag-o nga buro. Siyempre naman, mapalit ka. Di ba, Kuya Buboy, kumusta ka? Dida ha lalawigan. Maupay ba an tunog han radyo? Bisan hiya naton mga avid, siring pa ma, avid listeners, tikang pa hadto. Sanglit napremyohan hiya hin brand new transistor radio. Kay an iya radyo nga hatag pa ni Kuya Kurt, pinaagi han aton mga tagsuportar. Nahulog tikang han iya kariton. O, di kariton man it iya pagbabalidya ngadi ha Boulevard hit silot. Nahulog tikang han iya kariton. Ginkarakas-an pa han awto nga nagsusunod ha iya. Kairo ma. Siguro kon wara kahulog an kaliligis, buhi pa it nga radyo kay giupay kuno an tunog. Sanglit priority naton hiya nga usa han mga nakakarawat han radyo. Kasumpay han aton mga gutiay nga tradisyon nga nag-anniversary kita ha DYES. May-ada pa, may-ada pa mga tiarabot. Mga 20 balitaw it am pinamumulat tikang han aton dako nga tagsuportar. Salamat, ha, han aton mga tagsuportar. Nakakalipay intawon hit aton mga diri ka-break time la, kundi mamarati ha radyo. Oo, di pa man talaga, diri maluluma, diri mawawara iton sinising terrestrial broadcast, pinaagi ha kahanginan. Bisan kon may-ada ta na online, may-ada live streaming, ada gad la gihap siyempre an aton terrestrial broadcast. Ano ma, kumusta? Maupay nga kulop, happy break time an aton mga mamarati dida ha radyo. Aadi na ngay-an an iyo mga kaatbang, an aton mga ka-live stream. Adi hira Baying Jennifer han mataghom nga salog han, ano kuno ate, mermaid ha salog han Can-abong. Andy, uy, bag-o adi. Andy Cosada, maupay nga halag, Ate Ruth. Adi kami nagpipinangahigda samtang nagkukulaw ha im. Naliliwas pa la an patron didi ha Kasuroy. Aw, kay an aton main dida magigsuki, eh, dida ha Kasuroy, San Julian. Thank you, thank you. Ano, merienda na kamo. An iyo tapgas dida? An kanan liwas. Thank you, Andy, ha, ngan ha imo dida igkasi mga nanhuhulad-ay. Haya, haya. Jovi Sablan. Magandang hapon po, idol. Ako po ay nanonood lang sa FB, sa live niyo. Oy, talaga, kadamo naman hin idol. Thank you, Jovi. Asan ka ba? Samtang hi Andy Cosada nagbabalik. Shout out, ate, an pobre nga parag-uma. Kuya Andy. Kuya Andy, an riko nga parag-uma. Shit, aton aamkunon, ano, diri pobre it parag-uma. Pag tagapagkaon, ba. Basta maduruto la, ano, Kuya Andy, di gad nawawaraan. Saludo kita hit at mga parag-uma, parapananom. Emmy Dauz, happy break time, ate watching. Hello, Emmy. Thank you. Nahialaw ka. Kada usa, pinapakpakan. Sign of aton happiness. Ha pagkikita ha iyo nga nakikihampang temprano pa. Bueno, kay nalakat it oras. Ihatag ko na an aton break time chika. An aton break time chika. Ano it im istorya hin pamarigo ha salog o dagat? ha mapaso sugad yana nga panahon. Hadto, tas ikukumpara naman nim hit yana. Ha? Hadto nga han yana. Siyempre, dinhi ha probinsya, haros ubos kita, ano, nag-enjoy hin mga barakasyon, pamararigo ha sapa, salog, dagat, ba? Asya ini an ikinahihidlaw han mga aadto na ha iba nga mga lulugar. An mag-upay ta nga mga hinumduman, eksperyensya han barakasyon, pamarigo. Tapos ikukumpara na man hit yana, ano it pagkakaiba? Hala? Tak nahinunumduman it pagkakaiba. Han amon panahon, siring an kalagsan na kuan kita. Nagpipinunyos, napuputos. Kay, siyempre, makuri naman kon pinanlalapsok na kita han pagpinanmarigo, dara nga nahuhut-ad kita. Sunburn, di ba? Yana naman, napapansin ta, di na ngani nanmiminunyos. Oh, pero, di ba nagkakalo, ano, naglapad? Ngahin, nanba-bathing suit. It aton mga apo dida, mga pag-umangkon. Ba? Tapos, nanmi-micture-picture na hira, ano, tas iginpo-post ha social media. Iginma-My Day. Ba, oh? Pero maupay kay maaram hira manmosing, it nga diri ba kunta ura-ura hin ka, it nga karirerespeto pa nga pa-mose, di ba? Bisan kon naka-bathing suit, ma-two-piece man it dida or iton nga one piece? One piece ba it tawag? Oo, kami na mahira mga ginagamit nga mga scarves or ano it dida nga mga cover all ba it? Ano it hiya? Iton nga mga magsilhag nga ibinabawbaw nim ngin naka-swimsuit ka. Nga hita, bisan nga mag-upay ano nga mga, ano ini hiya nga, ano pa daw la it? Kahalata. Kahalata didi nga diri na aga, ano. Iton nga igintatapis, malong, malong, yan. Pwede iton, ano, malong. Ano pa? An igsurul-ot talaga, labot la han swimsuit or bathing suit. Ano pa daw la? Rash guard, oh, rash guard. Siyempre, mapili ka la, may-ada, gipuputusi ka talaga, ano, it nga rash guard. May-ada naman it nga nayasaya, pero an imo naman bubutkon, long sleeves dama. Kay, siyempre, protection gihapon, tikang hit ultraviolet rays. Adlaw. Diri ha kamaarte la, kundi talaga na mga paghirot hit panit. Kay iba naman yana it lanit hit adlaw. Paghirot naman hit sakit, di ba? Yan. Nagrarason kita kay nasul-ot naman kita hiton nga sinisiring nga rash guard. Tama. Ala, ala, ala. Asya, ta nakon nahihinumduman nga pagkakaiba. Masurong pa naman yana, oy. It aton topic. Damo na it mga answers didi ha akon timeline. Uy, pamasaha ta daw adi nga mga comments kay mauubusan daw man kita hit oras. Andy, oo, didto ha Kasuroy, nangangahigda hira. Na-relax, kaliwas han patron. Next, hi Zita Insilay. Hello, everyone. Hello to Ruth, watching from Jeddah, KSA, at Village Mall. Uy, ada ka na work ha Jeddah, dida hit nga Village Mall. Mataghum. Mataghum it iya lugar. Thanks, Zita. Thanks. Thanks, Zita. Ayan. Igso, uy, aadi na naman aton cameraman by profession. Igso Rapraprapis. Happy break time, Ate Ruth. Mauran didi ha Manila, duha na ka adlaw. Shout out ha Rapis family ha Dampigan, Aruganga, bug-os nga este. Mga Rapis, live watching ha Ramon Magsaysay Boulevard, Nagtahan, Sampaloc, Manila. Kumusta an business? An side hustle ni Igso Raprap Rapis, an pagtinda hin bahal nga tuba. Ngan Julio sa Laguna. Thank you han mga papuso. Mauran, mauran nga kulop didto ha Laguna. Asya na, ano, pagtaga Bagyo Maymay. Baying Jennifer, maupay nga panahon. Magdala ng payong at sombrero. Ingat palagi, of course. Thanks, Baying. Adto kita Canteros, kan Avid. From Idam Arlene. Maupay nga kulop, Idam Insi Ruth. Happy break time. Ma-request adi nga am-anyaw na request hi Mano Narding, AKA Pakto. Gintaw-an an AKA Pakto. Kuratsa Mayor daw, di ngani, bisa it ano nga pasayaw-sayaw kay tisayaw kuno hiya. Kay ano, Mano Narding, wara ka pa kayabyab didto ha plaza, han patron ha bungto? Kan Avid. Sige niyan, ha? Paulino Perioles, ate, happy break time. Kami nanmamati didi ha Sitio Pasakay, San Francisco, Sulat. Ano, damo pa dida it iyo pakwan? Hala nga hit. Giangay pa naman it pakwan yana, ano, di pa nauubos. Dapat la di maubos, mamay-ada pa para parefresko. Dara hit kamaganda. Maganda ka naman, ano? Madangga it panahon. From Zita, again, shout out hit ak sister dida ha Barangay Rawis, Borongan, ha Duzon family, Ate Luisa, Kuya Arsen, and children. Oy. Happy break time ha iyo dida ha Barangay Rawis. Mahangin ba dida yana? Ngan from Jung Kiluka, watching from Thailand. Wow! Thailand! Kumusta naman dida hi Ma'am Naomi? Nga bag-o pa la nga natrabaho dida ha Thailand. Hin-o man ini nga Jungki? Ha? Pwede magpakilala, Jungki? Hain it im probinsya didi ha Pilipinas? Siguro didi ha Eastern Samar la gihap, ano. Sige, thank you, ha. Ngan Hinanaram, baga bag-o ka pa la. Hinanaram, welcome ha break time and Hinanaram. Okay, hinuhubsan na it ak baba, dara hit hangin, pag-inakan. Nagmamara. Ngadi kita anay, ano, ka-break time, han aton short prayer. Yana nga kulop. Kay didto ha Luzon yana, binabagyo. Siyempre, it aton mga rescuers, mga authorities nga frontliners, aton hira ig-aampo. Ngahin, kabarangay, didto ha Amerika, labi na ha Washington, Washington. Diri didto han lugar nga diin nag-champion, nagdaog hi, ano, Alex Eala, iba la ini. May-ada ginatos-gatos. 600 buildings an naugbaw dara hini nga wildfires. Tapos 60,000 people or 60,000, 60 kayuket ka tawo an igin-ayop dara hini nga grabe nga sunog. Tikang ha mga nagmamamara nira nga kagugub-an. Aton hira ig-ampo, ano, isakob ta hira hit aton mga prayers yana. Amay nga Dios, nagpapasalamat kami hini nga pribilehiyo nga makadangop ha imo. Pangaro hin una, pasaylo han amon mga kasal-anan ha imo atubangan ngan ha igkasi-tawo. Personal nga amon mga nabuhat nga wara pakalipay ha imo, amon igin-aaro hin pasaylo. sugad man komo usa nga nasod. Kon ano man an amon mga magpakangingirhat nga mga tinago nga mga kasal-anan, o mga labi na an mga dayag ha imo atubangan nga mga pagkukulang, mga kasal-anan, pasayloa kami, Ginoo. Dungan an pangaraba nga kunta buklaron mo it amon mga mata, ngan tagi kami hin kusog nga di na kunta balikan namon, amon kunta likyan, iwasan ini nga mga kasal-anan. Lord, padayon kami nga nakikimaluoy nga protektaran mo it amon mga kababayan nga apektado hit mga kalamidad sugad yana ini nga bagyo didto ha Luzon. Ngan tungod hini nangangaro kami han imo proteksyon, labi na han mga frontliners, mga pulis, bombero, mga taga-PSG, sundalo, mga healthcare workers, ngan iba pa nga mga volunteers nga mabulig pag-secure hit amon mga kababayan. Protect them as they serve our kababayans, O God. Give them wisdom, strength, pagpaid, nga samtang ira gintutuman an ira mga calling kada adlaw. Sugad man, amon igin-aampo iton nga mga igkasitawo namon didto ha Amerika, ha Washington, kon diin grabe it paglarab, bisan pa didto ha Toronto, Canada, ha Greece, ngan diin pa man nga parte han Europa, nga grabe pa it ira gin-aantos nga mga sunog, Ginoo ko, kamakaharadlok. Kay kon amon ibinubutang it amon sitwasyon hit sugad hiton nga mga eksena, makaharadlok gad, Ginoo. Kabisa pa ngani kon ita dida la nga kalayo hit hita pagkikiwa, dida hit kabukiran, makaharadlok na. Kon nahaluag, sanglit, Lord, may-ada namon pagpaid, ngan amon hira ipinakikimaluoy nga imo hira buligan. It ira mga hunahuna, pakalmaha, tambala hira hit mga trauma, mga kahadlokan, mga kabidoan, labi na an mga nagkamamatyan hin mga hinigugma. Tapos may-ada pa nagbubuto nga bulkan didto ha Guatemala. Amon da man, Lord, igin-aampo iton nga mga tawo nga ma-60 mil nga mga migrants nga karuyag magbalhin. Karuyag nira gumawas hit ira mga hinmumutangan nga kalugaringon nga mga lugar ngadto hin iba, safer places nga diri nira nasod. Naglalangoy pa hira hin mga kadagatan. Nasusunog pa it ira mga sakayan. Makabalhin la hira tikang hit ira mga kalugaringon nga nasod. Nadi kami, Ginoo, nga hinugad kami hini. Kaupay man ta hit kabutang namon dinhi hit am kalugaringon nasod. Sanglit amon hira iginaampo, Ginoo, nga imo hira protektaran. Ngan makaplagan unta nira it kamurayaw didto hit ira kalugaringon nga mga nasod. Lord, imo kami gintututdoan pag-ugop ngan pagprotektar hit amon kalugaringon nasod. Kinikita namon kon gaano kami kahimaya dinhi ha Pilipinas hit amon kabutangan. Ha luyo hit mga diri naman magpakalilipay nga hitabo ha amon nasod. Dara hit korupsyon, kahakog hit iba nga mga tawo dida ha posisyon. Pero salamat, Ginoo. Ha luyo hini nga tanan amon iginpapasalamat. Aadi kami buhi, aadi kami imo binubuligan, mga bugway it lawas, ngan padayon kami nga imo pinananalipdan. Salamat, Amay, ha ngaran han Ginoo Jesu-Cristo. Amen. Thank you, Lord. May-ada na kita 28 minutos an nakalabay han alas 3. Ugsa kita magpadayon, ngadto anay kita hin usa nga awit. Aton pamatian an Above All by Miss Onessa. Cover by Miss Onessa. Above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man, you were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Crucified, laid behind a stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the palm and thought of me above all. Above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man, you were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Crucified, laid behind a stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Crucified, laid behind a stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Above all. Hello po, happy 37th founding anniversary ha DYES Radyo Pilipinas Borongan. Salamat, no, salamat han iyo pirmi pagsuporta ha amon ha probinsya, pati hiton aton mga LGUs. Salamat han paghatag hin mga balita nga may integridad, no. You are showing us what is real and what is happening within our province. Ngahin nagpapasalamat ako ha iyo, of course, because you serve as, well, role models, no? Para hiton aton mga aspiring journalists, aspiring mga media members dinhi ha aton probinsya. Padayon po kunta iton iyo paghatag hin serbisyo para hiton katawhan dinhi ha Sinirangan Samar. So again, happy founding anniversary, Radyo Pilipinas, DYES, Borongan. Thank you. Happy 37th anniversary of Radyo Pilipinas Borongan. Thank you for the collaboration. Thank you for the partnership. Thank you for the good governance. Thank you to the staff. Thank you to Ate Ruth. Ha iyo ngatanan, damo po nga salamat hit iyo kinasingkasing niyo nga pag-ugop hiton syudad hiton Borongan, pinaagi hiton pagpasamwak hiton mga maghinungdanon nga mga polisiya ngan mga programa nga ginpapatuman hiton syudad hiton Borongan. Without this collaboration with Radyo Pilipinas Borongan, I don't think it would be possible. And I'm looking ahead for more collaboration, and at the same time, let us invest on innovation, how we will be able to reach our constituents, especially it yadto nga mga far-flung barangays nga diri pa accessible at this time hin maupay nga kalsada. So again, salamat hiton ngatanan nga nakomponer hiton Radyo Pilipinas Borongan. Hini yana nga iyo 37th anniversary, ngan sana magin mabinungahon, ngan sana magkamay-ada ta pa kusog, pagpadayon it paghatag hin eksakto, harani hit kamatuoran nga mga programa hiton aton gobyerno. Again, congratulations to all of you, ngan mabuhay kamo, and may the Lord God bless you all. Mabuhay and happy anniversary. Hello, DYES. Happy 37th anniversary. Mga kapatid, ang hiling ko sa Panginoon, sana ay magpatuloy kayo sa magaganda ninyong mga programa sa DYES na napupulutan namin ng mga aral sa buhay at nakakaano kami sa mga lahat ng mga magagandang balita na iyong inahayag sa pamamagitan ng iyong mga programa. Kaya, ang hiling ko para sa anniversary ng DYES, sa 37th anniversary ay magpatuloy kayo at humaba pa sana ang programa nyo, magpatuloy kayo sa magagandang inyong mga programa na inahayag sa lahat ng dako ng mundo. Salamat. Thank you, Lord. God bless you. Mga magduruto nga parapananom nga mga nanay han Canteros, Happy 37th anniversary, DYES Borongan! Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Hey, hey, nagbabalik or nagpapadayon kita ha aton break time, Wednesday, August 5. Nahihingatawa ak, nalilipay ak han greetings han aton mga suki didto ha Canteros. Idam Arlene, Idam Elma, Idam Janeth, ngan hin usa pa, nanay adto ni Janeth. Ano nagbati? Happy 97th. Balitaw, makalilipay. Thank you, ha? Ngan, bueno, adi na, adi na. Nasiring hi Igso nga, "Yadi ako nagtatagay hin tuba te, waray man pasok." Aw, ngay-an. Ay, uubusa it im baligya. Ikaw it nagpipinakyawon. Junkie Luca, happy Wednesday, watching from Thailand. Aw, taga Eastern Samar. Siyempre naman, ano, siya nagtigo. Taga Quinapondan, Eastern Samar, hi Jung Lee Kulikaka. Na-twisted na an akon pagbasa. Thank you. Taga Quinapondan pala hi Jung Kiluka. Pero yadto ha Thailand yana. Gina Baula Campoto, maupay nga kulop te. Shout out ha ak mother, father, adto hira ha Tabuk, Llorente. Happy break time ha Tabuk, Llorente. Labi na hit mga kag-anak ni Gina Campoto. Uy, shout out ngada ha Pandayan, Alang-alang. Hello, good PM, ate. Wash out kuno, Sherwin Najop. Shout out kami ngadi ha Pandayan, sugad kan Tito Alex Grafil, nga pirmi kami hini didi nagkukulaw ha radyo. Happy break time, ano it merienda han magduruto nga mga panday. O, balikan ta ngadi. Pabling Bagaindok, Kuya Pabling. Happy break time, watching from Quezon City, bisan mauran didi. Oo, hirot la dida kamo ha Luzon. From Ida Banigos Agravante, an iya baton han aton prayer, pamatia kami, Ginoo. Amen. Ngan from Floria Pombo Arevalo, maupay nga break time te, shout out ha mga taga Barangay Nena, labi na ha Pombo family. Ngan ha Pasay, amen. Naduyog kami, Ginoo, han mga pag-ampo ug pagpapasalamat han amon leader han pag-ampo nga hi Ate Ruth. Amen. Salamat, Ate Inda. Amen gihap. Free, tikang kan Idam Arlene ha Canteros, sugad man hi Igso Raprap na amen, bisan ko nagtatagay. Julius Sirfo Gumatay, maupay nga kulop te, watching from Makati nga mauran. From Ida, happy break time, ate. Watching always. God bless you. Thank you, Ida. Ngan, Ate Inda nagbabalik, tikang ha Pasay. Tunay nga po, Panginoon, na ikaw ang higit sa lahat na pinakamataas, pinakamahalaga. Ikaw ay laging pag-ukulan. Dapat lang na ikaw ay laging pag-ukulan ng panahon ng iyong mga anak. Yes, Lord, ang anak mong bugtong na lubos mong minahal at kinalulugdan at tumubos sa aming mga kasalanan. Kay buti mo, O Diyos. Amen. And from Rica Jane Amasa, wash out, ate, from Dampigan. Wash out talaga, ha? Happy break time, Irida, Dampigan. Ngan Idam Arlena Canteros, kuan Idam Insi. Hi Ate Pia iton, an usa nam nga upod, an yaw nam didi igkadi nam para pananom, pananom. Maupay. Pagpinananom kamo dida para may-ada supply hit pagkaon. Bubuksan ta na iton sobre ni Ate Nay Mirna. Nga laong, wow, aada naman ngay-an. Tinawag kasi ak hit ak mga apo kay waray ak hiunob han aton intro. Happy break time, Ate Ruth and partners dida. Pirmi ga ak nakawat hin pagparigo. Ay, an aton na ini break time chika. An istorya na, ano, han pagtagaparigo ha dagat, salog. Pirmi ak hadto nakawat hin pagparigo ngin waray hi nanay, kay may-ada ko man la always nga patawan, patawan. Kay diri ma ak maaram maglangoy. Asi ano, kinahanglan ta iton patawan, floater. Kay di kita maaram maglangoy. Hadto, waray ngani hi nanay ha balay, pirmi ga ak naparigo ha salog, urog ngin baha. Kadelikado it pagpaparigo ngin baha. Masulog man it current, di ba? Masulog. Kay an am balay nalawig man ha salog. Naaabot ngay-an an salog. Pero yana ba, yana na. Kay kino-compare man, no? Diri in ak ti parigwa salog kay kadamo na hit ahem. Gidadako igad an ginkaibahan han at environment yana ngan hadto, asya la it very sad fact, ano? Nga kadak-an hit mga pinanmamariguan hadto nga kalilinis, kauupay. Yana, ahem naman la. Baa giupay gaat-an an pamarigo, siring ni Ate Mirna, kay bisan baha, malinis man la an tubig. Ngan malihaw la. Kay waray pa mahat mga basura hadto. Thank you, Ate Inda. Ngan amen, Ate Inda. Aw, thank you, Nanay Mirna. Ngan amen, Ate Inda, nasiring hi imo friend Mirna. From Evelyn Canites, nga aton viewer yana. Hello, maupay nga kulop. Shout out tikang didi ha Masangkay Street, Tondo, Manila. Masangkay Street ha Tondo. Shout out din po hit ak mga pamilya ha San Jose Llorente. God bless. Sugad man, Evelyn. Thank you. Dida ha Tondo. Damo it dida it mga igkasita, ano, mga taga didi. Okay. Aadi na daman hin. Uy, aadi hi Ma'am Edith. Amin didi nga side, aadi ak namamati while nanhuhugas. An kanan merienda ini nga pinanhuhugasan? Uy, kaupay. Karasa han biko ni Ma'am Edith. Iya regalo para han mga taga DYES. Niyan han Domingo at ano, Domingo. Karasa han biko. Thank you, Ate Edith. Ngahin, aadto it ak answer hit imo messenger. Okay, nabasa ko na, Ate Mirna. Nga di na makita hit akon timeline, kay darudamo didi an mga chika. Eh? Aadi hin haglaba nga istorya, unahon ko an newest. Okay. Ay, aadi hi Miss HK, Myra Grafil. Basta in nga pamarigo ha salog, titinawa ka mga daan, Miss ay. Paragdakop ak ha tagtulo ka metros, kayang-kaya ko. Ah, paragkadep. Sorry. Paragdakop an ak pagbasa. Paragkadep ak tagtulo ka metros, kayang-kaya ko. Pero may pamarigo nga di ko malilimutan. Grade 3 kami noon. Tapos, recess. Hakay! An tubig napakalinaw sa tapat ng eskwelahan namin. May ka-close akong kaklase, si Maricel. Natuwa kami sa tubig. Tapos kay wara man an iba nga mga students kay naglalaro. Sabi niya, "Ano? Ano kaya mamarigo kita?" Sabi ko naman, "Sige, matagal pa naman ang bell." Wow, nananagalog hira didto ha Hinulaso. Hala kay ate, nanhubo kami. Kay noon, okay lang naman maligo ng hubad, di ba? Kasi wala pang malisya. Ang kaso mo, kay nasa eskwelahan man kami. Hala, kay nakita kami ng isa naming kaklase. Tinawag ang iba naming kaklase. Sabi, "Oy, si Maricel at Myra namamararigo." Hagoy, wara na kami pagkakawas. Kay wara man kami mga saplot nga aba, mga pesos. Ninumdom la kan Tita Tina. Lipangan, Balangkayan. Basta nagkasulod na mga kaklase namin han room, naiwan si Sir Polly. Idinuhol sa amin ang mga damit namin, tapos sige an iyayakan. Ginsermonan ni Sir Polly. Sabi niya, "Iginsusugad la niyo nga yadto kam ha iyo balay. Tapos, pinanmumulagdatan ko pa hiya kahit na tinulungan kami." Ay. Kay siya pa nga ang nagtabog han iba nga mga nagkukulaw ha am, mainit kasi noon. Ambot, ambot. Nangingiskwela nan marigo, ba, ini. Kaupay naman eksena, ano, harani han salog an ira school. Pero pareho dit ha Bunghon, han pag-scouting namon, scouting camp ba at didto ha Bonghon. Harani han sapa. Maupay an view. Okay. Adi naman hi Ate Inda, may-ada naman halabang istorya. Hello, mga kasangkayan ha kahanginan. Upod an aton hinigugma nga Ate Ruth ug mga magduruto nga mga kaupod ha istasyon DYES. Han una nga panahon, mga tuig 1960. Talaga nga han una pa ini nga panahon. Di pa ak tawo. 1960. Grade 2 ako hadto, ha Hinulaso, Barrio Dolores. Magkabaryo ngay-an kamo nga Imisay. Hinulaso damat, ano? Okay, so, haros adlaw-adlaw gad la an amon panmarigo kay asya man an diri naaalugon. Ma-dive ka na la, ano? Makadep, siring ni Misay. Malipayon kami nga magburugto, lima kami, hi Insi nga Maria, hi ako, hi Pipan, hi Rosa, hi Anita. Ubos kami mga langoy. Pero waray na ato ha akon han utek-utekay. Nadara ini. Nadara ini bisan ako diin kadto nga lugar nga may panmarigo o barakasyon, han may edad na ako. Inaayat ko hira han langoy. Langoy-langoyan, utek-utekay. Ha, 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 ha. Kulilat hira kan iyo Lola Inda, alias Lola Basyang. Bisan ha pagkayana nga lagas na, iyo apoy. Ti ato kam? Baka mapahiya kayo. Ha, ha, ha. Nagpapatawa la ak baho, mga intoy, mga inday. Sige, salamat han pag-inantos, pagbinasa hin gihalabai nga susmatanon. Bendisyonan kita ha Ginoo, ha ngaran ni Jesus. Amen. Oy, thank you. Lola Basyang, alias, AKA Ate Inda of Pasay. Ay, adi naman hi Ate Clemen nga Prado. Nasiring hiya, diri mak hat malaag han daraga ak, kay maabugho an ak mga kag-anak. Sanglit waray ak hibaro. Aw, gasi ko, sanglit waray ak pakaasawa. Nakaasawa ini, Ate Clemen. Buotan it iya husband. Waray ak hibaro paglangoy. Hihihihi. Thank you, Ate Clemen. Okay, uubuson ko na la, no. From Sybil Carter of US of A. Aba, basta ako, Ate Ruth, consistent till death. Ha? Ano ini? Nasilbato hi tatay ha shore, pagkahaw-as nam ha dagat, na-welcome an takgeng. Sinturon. Asya. Chuk kuno. Sapul an mga pasaway. Kay away talaga niya. Ligo kami, baka kami malumos. Aw, nadiri hiya nga magpinanmarigo kamo, kay bang kamo magkalulumos. Adi pa. Tikang naman kan Ma'am Catherine, han may Dolong. Ngan Ando. Ando at or Divinubo? Divinubo. An akon istorya, te. Hi uno ngan pamarigo nam ha salog han elementary pa la ak. Basta ngani summer, nakadto kami hat ha Dinigbian, iraya hit Dolores, kay taga didto hi nanay. Ngayon. Namarigo kami hat, makausa, ha salog kay gipapasui. Para-pareho an istorya nira Ate Inda nga hi Misay, ano. Very clear an tubig, gitataghumi. Nagpipinanguha naman kami hin suso nga hin urang. Nananakop. Waray kami sasabot, may-ada halas nga sawa nga nalabay han am pwesto. Hala, naglalangoy, eh. Dako na pa daman. Baa nahadlok la ak, nahadlok la ak, dadlagan nam tipaigbaw, hasta nga nabul-iwan naman an mga pinanguha nga urang ngan suso. Adoy, kairuma. Igsurura na kunta. Ahay, han harayo na nam nadalaganan, dida la nam hi resulta hi, nga wara na nam mga dara. Tapos, kamagdakmol pa man han am mga pugis. Pugis. Nahingat an pugis. Thank you, Ma'am Kat. Ini, Ma'am Kat talaga. Kutro dama ini. Na-contest ini hiya kan Idam Arlene hit pataraw-an nga istorya. Okay, adi na mga nostalgic na maadi. Maupay nga udto, Tita Ruth. Hi, Janice. Han aada pa kami ha baybay, dida dinhi ha Boronga naistar, pirmi ako naparigo ha salog. Salog, so didi. Ngan ha dagat dama kada weekend. Ngan bakasyon ni Papa tikang ha destino niya, nakadto kami ha mga puro ngan ha Kabong. Aw, oo, ano, Kabong, sikat adto. Nagbabalon hin damo nga mga sura. Damo nga hin kan-on. May pansit pa ngan hin sliced bread, pan-snack. Nag-iirignom pa hira nira Tatay Lito ngan mga kaurupdan nga upod nam. Danay may sinugba nga dagko nga mga isda ngan kinilaw nga may hatok hin lubi. Hatok hin lubi. Yana, danay na la namamarigo hit mga resort ha Laguna. Hin may mga activities ha church, ngan birthday hit mga pag-umangkon, anak hit ak bugto. Patay naman it am mga kag-anak, sanglit, danay na la namamarigo ha dagat hit Batangas. O ano, shit, binubuhat niyo, ngaya ta Metro Manila, Laguna, Batangas. Dako it gastos, ano? Iginkaiba hadto han nakadi pa didi ha probinsya. Han buhi pa hira ngan 20 years na nasundan utro. Kay, katalagsa na la, ano. Mahidlaw ngay-an it sugad hiton, Auntie Udog, hi Janice. Udog. Thank you, thank you, Janice, sa imo istorya. Adi naman, aton seaman, hi Gabriel David Buko Burak. Ata, yana naman ultimo pagparigo na gud la kay waray na makakadakop. Panmana, pangawil, hit ha salog, diri na gud isdaon, diri sugad hadto. Ata. Nagmamahay na hi Gabriel David. Adi pa, nagdadara kami hadto hin pana, kawil, ngan yadto naman nagtutuon hit ligid hit salog, pakakadakop, igsabaw, igsura. Wow, kaupay, hinumduman. Anay, pusuan ta. Thank you, ha? David Boko. Wara ka na gad sakay. Anhi ka pa nabakasyon. Hala, patukar kita. Anay, anay, adi pa ha aton, ano, comment section. Rica Jane, Hadampigan. Evelyn Canites, hello, maupay nga kulop, shoutout te, tikang didi ha Masangkay Street. Oo, ha Tondo. Tapos na ini. From Myra, maupay nga kulop, listeners, busy talaga. Oo, sige. Maupay iton, karuyag sidngon, damo it pakabuhi. Herbert Tapalia, shoutout ate, ta am boarding house didi ha may Pangdan, labi na it mga boarders. Of course. Uy, Miss Kuwait, Connie, happy break time te, paki-greet hin happy birthday. Uy, happy birthday, nanay. Tak nanay, Sarah. Uy, Nanay Sarah, happy birthday. Wow, 77th birthday na ni Nanay Sarah of Connie. Dida ha Japitan, malipayon nga kaadlawan. Tagan ka la hit Ginoo hin kusog, bugway nga lawas, damo pa nga kaadlawan. Nanay Sarah. Ngahin, adin palanat. Tikang kan Ferson. Hi, Ferson. Ate Ruth, pa-shoutout nga ha mga taga Borongan Airport. Uy, namamati kamo dida. Uy, parag-agi kami baya dida. Ha airport, nagmomotor la kami, nga hit akon padis. So, hala, an mga taga Borongan Airport, an mga security dida. Maupay nga kulop. Panginom, mataghom nga silot. Bueno, bueno. Adi na an last piece. Hala, ano naton dida? O, ipapatukar. Kuya RV. Aba? Adi hin message pa ni Igso. Ayan ang sitwasyon didi ha Manila. Ayan na, Ate Ruth. Aba, nag-uuran. May hiya gin-send nga video. Sige. Ano man, ano it aton dida tukar nga igpapahalipay? Aha, Hawak Mo ang Beat. Okay, Miss Onessa. Pasok mo pa lang, gumalaw ang gabi. Sa ilalim ng ilaw, ikaw ang sumisigaw. Hakbang mo'y diretso, walang alinlangan. Sa bawat galaw mo, saktong dahilan. Tugpas ng musika, hawak mo ang sandali. Isang tingin mo lang, ako'y bumibigay din. Wala nang salitang kailangan pa. Sayaw mo pa lang, sagot na sa lahat. Hawak mo ang beat, hawak mo ang gabi. Sa bawat galaw mo, ako'y nabibig. Hawak mo ang beat, huwag mong bibitawan. Hanggang sa huling tugtog ng sayawan. Hawak mo ang beat, sa ilaw at dilim. Ikaw ang ritmo ng damdamin. Hawak mo ang beat dito sa pista. Ikaw ang dahilan bakit sumisigla. Pawis sa noo, pero tuloy pa rin. Lalo kang kumikinang sa gitna ng dilim. Sa bawat ikot mo, palakas ang bass. Para raw sinabi mo, sumabay ka na rin. Lumapit ka pa, wag nang umatras. Sa sayaw ng gabi, ikaw ang lakas. Kapag hawak mo ang tugtog sa kamay, lahat sumusunod sa galaw mong tunay. Hawak mo ang beat, hawak mo ang gabi. Sa bawat galaw mo, ako'y nabibig. Hawak mo ang beat, huwag mong bibitawan. Hanggang sa huling tugtog ng sayawan. Hawak mo ang beat, hawak mo ang gabi. Sa bawat galaw mo, ako'y nabibig. Hawak mo ang beat, huwag mong bibitawan. Hanggang sa huling tugtog ng sayawan. Clap, clap, taas kamay, ikot-ikot, sabay-sabay. Clap, clap, galaw lang yan, DJ, ulitin mo pa dyan. Clap, clap, taas kamay, ikot-ikot, sabay-sabay. Clap, clap, galaw lang yan, DJ, ulitin mo pa dyan. Kapag bumagsak ang huling patak, dito sa sahig, sabay tayong sasangkot. Sa tunog ng disco, wala nang tanong. Ikaw ang reyna ng galaw. Wow. Hawak mo ang beat, hawak mo ang gabi. Sa bawat galaw mo, ako'y nabibig. Hawak mo ang beat, huwag mong bibitawan. Hanggang sa huling tugtog ng sayawan. Hawak mo ang beat, sumayaw ka pa. Sa disco ng gabi, ikaw ang tala. Hawak mo ang beat dito sa pista. Ikaw ang tunog ng hindi ko maubos. Okay, thank you, Miss Onessa. Ay, adi pa hin mga palanat ngay-an, nakadi han akon live stream video ha akon timeline. From Sherwin Grafiel Bordo, "Ate, pwede mag-request han Ahem Ahem? Di naman ak hit nabati nga song, mahidlaw na, hihi. Salamat, madamo." Sherwin! Diri kita hini pwede magpatukar nga im request, tikang pa hadto na kan hi Pahikuya Bay. Kay alams na an lyrics hiton, dida la it iyo mga harampang pwede. Vivian han Balangkayan, "Happy break time, Te Ruth. Happy break time hit ak anak duduha, hira Catriona nga hi Ate Princess Esther Alima, ha Bukid, Barangay Dos, Balangkayan. God bless us all." Ngan Kan Andy Balibalos, happy break time, Teng, and happy break time, Santa Monica Oras. Happy birthday ta am duha nga pag-umangkon, hi Kent ngan hi John Kevin Roncales Kabab. Kabab. Ug dinhi na kita natiklop han aton break time table. Ha ngaran han aton partners sa technical side, hira Chief Tech Joey, hi Engineer RV Dadios, ngan siyempre hi Admin Boboy Rubin. Hi an iyo ka break time ha barangay, Ate Ruth, nagpapasalamat. Hasta la vista. God bless. Standby para han aton mga balita. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Otro maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan, balita lokal. Serbisyo, diri la propesyon. House Minority Leader Libanan inaghat an graduates sa UP Manila School of Health Sciences komo future health workers nga magserbe ha mga tay-aw nga lugar. Ginpahinumdom ni House Minority Leader Marcelino Nonoy Libanan an mga future healthcare workers nga an ira pinili nga propesyon in diri yano nga trabaho, kundi usa nga sagrado nga commitment, pagserbe, pag-ataman ha igkasitawo. Ha iya mensahe durante han system-wide recognition rites han University of the Philippines Manila School of Health Sciences niyan han Agosto 3 ha Philippine International Convention Center kon PICC, gintagan hin duon ni Congressman Libanan nga unahon an kaupayan han iba kontra han kalugaringon interes. Siring niya, an propesyon ha pagtagapanlawas diri la basta pakabuhi. Ini in usa nga sagrado nga obligasyon, obligasyon ha pagserbe, pag-ataman, ngan pagbutang han kaupayan han iba una kontra ha kalugaringon. Ginpasidunggan gihap han lider han minorya han Kamara an UPMSHS ha ira ika-50 anyos nga paghatag hin dekalidad nga edukasyon panlawas ha mga komunidad nga pinakananginginahanglan, labi na ha mga harayo nga dapit. Iginpaangbit gihap ni Libanan an iya kalugaringon eksperyensya komo anay estudyante ha medical technology, san-o hiya nagin abogado. Dida daw niya nahibaroan an disiplina ngan an kamatuoran nga waray gutiay nga detalye ha medisina, kay ha kada resulta han laboratoryo may kinabuhi hin tawo nga nakadepende. Ginhangyo naman gihap niya an mga bag-o nga graduado nga unta magserbe ha mga probinsya ngan ha mga isla nga kulang hin mga health workers ngan gamiton an pagpaid, compassion, nga pinakamakusog nga gamon nga bisan san-o in diri kaya balyuan han artificial intelligence kon AI. An balita gin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Ha mga balita nasyonal, komo parte han pag-undong han energy security ug electric vehicle industry han nasod, pinirmahan ni President Bongbong Marcos an Executive Order Number 121 nga naghuhurma han Electric Vehicle Incentive Strategy or EVs program. Igin-anunsyo ni Presidente Marcos Jr. nga an ginhihinulat nga GenSan Underpass abri na ha publiko. Katapos hin 5 ka tuig nga paghinulat, abierto na ha mga motorista an GenSan Underpass sa Barangay Mabuhay, General Santos City, nga ginlalaoman magpapagaan han mabug-at nga dalagan han trapiko ha rehiyon han Soccsksargen. Kasunod han direktiba ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. nga padagmiton an pagkumpleto han mga nalangan nga proyekto ha bug-os nga nasod, iginmando ni Public Works and Highways Secretary Vince Dizon an largo nga paghuman ngan pag-abri han nasabi nga underpass para pagpulsan na ini han mga motorista, commuters, ngan mga residente. Samtang Senator Chiz Escudero nagpasaka hin balaudnon para igdiri adton power distribution, igdiri ha mga power distribution companies an pagpasahan han system loss charges ha mga konsumidor han kuryente. Samtang 26 ka mga estudyante amo in nagkadidismayo didto ha Capiz, dida han ira makit-an in bayolente nga pag-araway han ira mga kaklase. Didto ini ha National High School ha Capiz nga probinsya. Maupay na la kay largo nga na-rescue o ginpanginano hira han mga teachers ngan sugad man han mga pulis. Gindara ha mga ospital. Ha langyaw nga labnasan, aton sil-ingon, sobra hin 150 nga migrantes amo in na-rescue pagkatapos nga an ira sakayan pandagat amo in masunog didto ha may English Channel. Samtang in usa nga bulkan ha Guatemala amo in nakaabot hin tinatawag critical explosive phase o delikado nga pagbuto. Samtang gatos-gatos ka tawo amo in igin-ayop ngadto hin talwas nga lugar. Didto naman ha Greece, ha Athens, iginpakita ha CNN International in mga video nga nagdadadlagan intawon an mga kabayo ha guba. Tipagawas na, tipahirayo han kagugub-an. Kay madagmit ini nga nasusunog, nalalamon, pati na an pira nga mga bablay, mga uma, samtang dako an inaatubang nga ayat han mga bumbero pagmalapad-ok hadton haluag nga sunog. Nagdadadlagan an mga kakabayuhan. Nasiring naman an report nga nagkatatalwas naman intawon adton mga kakabayuhan. An Greece amo in nagpapasige nga nakikigbisog kontra hini nga wildfires nga nakadistroso na hin sobra 100 nga naugbaw nga kabablayan nga nasunog in gihagluagi nga mga kaumhan. Samtang, lima ka adlaw katapos an mass migration o minilmil, 60,000 ini nga mga tawo, kadak-an kalalakin-an, nagtabok tikang ha Morocco ngadto ha Ceuta, Espanya. Damo la gihap, minilmil la gihap hin mga migrants amo in nagpabilin, bisan kon ginpasipas na hira han mga awtoridad didto ha Ceuta, ha Espanya. Didto la hira pagpabilin han mga baybayon. Kay di naman hira pwede makasulod ngadto han isla. Nakat na la intawon hira han mga baybayon, didto hira pangangaturog. Ambot inuunanon ira pagkaon, bangin nangangawil na la. So, asya ini an aton usa nga nahibaroan nga balita. Samtang, katapusan nga balita, in mga researchers sa Western Australia, amo in nakakita, nakaobserbar hin usa nga nanay nga dolphin nga intawon, kumbaga ha tawo, ginkikinugos an iya anak, an iya calf. Maaram kamo, patay na ngay-an adto nga iya baby dolphin. Mga pira na ka adlaw nakadto la han estuary. Gikinarga niya didi han iya luyo. Sige an iya langoy-langoy, patay na adto, pira na ka adlaw. Mga 2 weeks old an edad han calf, ngan siring pa han mga scientists, Waray hiton iba nga karag sidngon, ura-ura an kabido han mother dolphin. Kuan ngay-an, ano in nga, upat. Upat nga calves an namatay, an iya mga anak. Ngan usa hini in iya gin-iinusong-usong, sige an iya langoy-langoy, dara han kabidoan. Amo adto, kabarangay, an aton mga balita, Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas.